Ngingahlanzwa nina igazi likaJesu lodwa, ngingasindanga nina igazi likaJesu lodwa, yenkokolele kimi lengenza ngibe mhlophe umthombo wodwa wami, igazi likaJesu lodwa. Nantelo kohlanzwa kwami, igazi likaJesu lodwa, nokuthethelelwa kwami, igazi likaJesu lodwa, yenkokolele kimi lengenza ngibe mhlophe umthombo wodwa wami, igazi likaJesu lodwa. Naso sihlawulo sami, igazi likaJesu lodwa, akusikho kwenza kwami, igazi likaJesu lodwa, iguguleli kimi lingenza ngibe mhlophe umthombo wodwa wami, igazi likaJesu lodwa. Ngingahlanzwanga nina igazi likaJesu lodwa, ngingasindanga nina igazi likaJesu lodwa, yenkokolele kimi lingenza ngibe mhlophe umthombo wodwa wami, igazi likaJesu lodwa. Kakhulu igazi likaKristu owazinikele ngelacala kuThixo ngaye umoya oyingcwele liza kuhlanza izinhliziyo zenu, kungabikho imisebenzi efileyo, nize nikhonze uThixo ophilayo. Ngalokhu umlamuli wesivumelwano esitsha, ukuze lokhu wafa ukubahlenga ezonweni ezenziwa sikhona isivumelwano sokuqala, ababiziweyo bahlanganyela ifa elathenjiswayo elimakade. Yebo, ngomthetho imvama yezinto iyahlanjululwa ngegazi, akubikho ukuthethelela uma kungathelwa igazi. Bheka nanti iwundlu likaThixo elisusa izono zezwe, kodwa labo abamamukela wabanika amandla okuba babe abantwana bakaThixo, labo abakholwa egameni lakhe. Baba, ngitshele indaba ekuqaleni. Ekuqaleni uNkulunkulu wenza izinto zonke, njalo wenza lomhlaba. Wenza ilanga lenyanga, wenza izihlahla nezinyoni nezinyamazana. Emveni kwalokho wenza umuntu wokuqala nomfazi wokuqala. Ngakho-ke bonke babelungile, bethanda, belalela, bethokoza ngoNkulunkulu. Yebo, kodwa uSathane induna yomoya ababi wabalinga ukumdelela uNkulunkulu. Bamlalela uSathane, balalela amazwi akhe. Nxa sebekwenzile lokho, bamfulathela uNkulunkulu, bamdelela uNkulunkulu nemiyalo yakhe elungileyo. Oh abasabonakalanga belungile njengakuqala. Le asindaba eqinisileyo na? Kuliqiniso, emveni kwalokho bonke abantu abazelwe emhlabeni balandele indlela yabo yokona. uNkulunkulu akabachiyanga-ke emveni kwalokho sebekhethe indlela yabo. Hayi mntanami, incwadi kaNkulunkulu iyasitshela ukuba uNkulunkulu akazange abachiye. Isihawu sakhe sikhulu kakhulu, ngokuba wayekwazi ukuthi bonke abahamba ngendlela emnyama baza kuya endaweni emnyama okungunaphakade nxa sebefika esikhathini sokufa.
uNkulunkulu akazange afune ukuthi omunye wabo ahlupheke okunjalo. ngakho uNkulunkulu wenzani kubo? Uyayazi indaba mntanami, lamazwi lawo athi uThixo walithanda ilizwe. uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wanika indodana yakhe ezelwe yodwa ukuba bonke abakholwa yiyo bangabhubhi kodwa babe nokuphila okuphakade. Indodana kaNkulunkulu yeza emhlabeni ukuhlala phakathi kwabantu. Akezanga emhlabeni ukuhlala njengenkosi noma njengomuntu onothileyo. Wayengumyanga njalo wabazwela abantu bonke usizi. Yena ngokwakhe akonanga. Ekugcineni wavumela izitha zakhe ukumbethela esiphambanweni lapha afela khona. Wakwenza lokhu njengembadalo yezono zabantu. Ngalokho wonke okholwayo akayikubhubha, uzathola ukuphila okungunaphakade. Kuyini impilo engunaphakade na? Insuku ezintathu emveni kokufa uJesu wavuka kwabafileyo. Wonke umuntu omfumene uJesu njengomsindisi wakhe unokuphila okuphakade enhlizweni yakhe. Yamukela uJesu lamhla. Ongangedlule Jesu yezwa amazwi am lapho babeza abanye ungizwe nam. Jesu Jesu yezwa amazwi am lapho babeza abanye ungizwe nam. Isihlalo esomusa ngikusona nam, ngikuqile ngingumone ungisize nam. Jesu Jesu yizwa amazwi am lapho babeza abanye ungizwe nam. Ngokulunga kwakho kodwa ngiyacela nam, ungelaphe ngaphukile ngisindise nam. Jesu Jesu yizwa amazwi am lapho babeza abanye ungizwe nam. Ungumthombo kwakho konke nokuphila kwam ezulwini nasezweni yikho konke kwam. Jesu Jesu yizwa amazwi am lapho babeza abanye ungizwe nam. Mina ngivini, nina ningamagatsha, ohlala kimi nami kuye, uyena othela izithelo eziningi. Ningenze lutho ngaphandle kwami. Uma umuntu engahlali kimi ulahlwa ngaphandle njengegatsha, abune, kubuthwe wona phonswe emlilweni. Uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini, nocele nikuthandayo nikwenzele. uBaba udunyiswa ngalokho, ngokuthela kwenu izithelo eziningi, njalo niyakuba abafundi bami. Njengalokhu uBaba ungithandile, nami nginithandile, hlalani othandweni lwami. Uma nigcina imiyalo yami, nohlala othandweni lwami. Njengalokhu ngigcine imiyalo kaBaba, ngihlala othandweni lwakhe. Salibonani. Yebo salibonani.
Oh, ngiyabona ukuthi uyafunda eBhayibheli. Yebo, amazwi la ayafana lesinkwa emoyeni wami, anginika amandla. Ake ungifundele sihlobo lami ngilikholwa ngiwalambele amazwi kaThixo. Thandanani omunye komunye ngothando lobuzalwane, ngokuhlonipha livumelane, lingawoni umsebenzi. Nibe nomusa emoyeni, nikhonze iNkosi, lithokoze ngokwethemba, libekezele enhluphekweni, nikhuleke njalo njalo, nabelane nabangcwele okuswelekayo. Thandani izitha zenu, babusiseni abanihluphayo, lingaphindiseli muntu okubi ngokubi, nenze izinto zonke zokwethembeka ebantwini bonke. Ninganqotshwa ngokubi, kodwa linqobe okubi ngokuhle. Njalo uJesu wathi, lingibizelani lithi Nkosi, Nkosi, lingakwenzi engikufunayo. Mfundisi, la mazwi kaJesu makhulu kakhulu. Nxa ngiwezwa nginamahloni ngoba angiwagcinanga. Kuyenzeka kambe ukuwalalela na? Lo umbuzo muhle, amazwi akhe angelalelwe ngaphandle kukaJesu. Utsho ukuthini? Angasicela ukwenza into eyahlulayo. Ngiyakholwa ufuna sigcine ilizwi lakhe, kodwa kanjani na? Yebo, njani? Ngubani ongawagcina lamazwi ngokuphelele? Kuphela uJesu. Yena uJesu usebenza enhlizweni yami, angangiqinisa ukuba ngiphile njengaye. Funda la amazwi uJesu awakhulumayo. Ngilivini lingamagatsha, lo hlala kimi lami kuye uyena othela izithelo eziningi. Alingenze lutho ngaphandle kwami. Nxa lihlala kimi namazwi ami ehlala kini, niyocela enikuthandayo nikwenzele. Sengiqalisa ukuzwa sifanele ukugcwalisa izinhliziyo zethu ngoJesu nangamazwi akhe. Yena uJesu ahlale phakathi kwethu. Yebo, sifanele simvumele asibuse. Ngakho lokhu esikucelayo uza kusinika, unothile kubo bonke abambizayo. Sengibona nxa ngingelathando lwabazalwane noma olwezitha zami, ngingambiza uJesu, ngamukele ukuthethelelwa njalo lothando lolu engiluswelayo. Yebo sihlobo, uyakhumbula ilanga owaqala ngalo ukumbiza uJesu. Kawungeke uzisindise ekoneni noma mina ngokwami, kodwa ngokuza kuJesu nokumethemba semukela ukuthethelelwa. Lokhu kwenziwa ukukholwa kwethu ekufeni kwakhe esiphambanweni. Ngendlela efananayo sifanele kumethemba uJesu asibuse imihla yonke. O Jesu yabiza wo zakemone, o yazibizi zoni wo zakemone, guyilitube lihle wo zakemone, guyisikhathi manje wo zakemoni. Sewuyasindwa yini ozakemoni? Uyakukuphumuza ozakemoni. uJesu kakhohlisi ozakemoni. Uyakunika ubomi ozakemoni. Oyizwa esakuncenga ozakemoni. Uyakukubusisa ozakemoni. Kade wakubiza ozakemoni, nakalokhu uyakubiza ozakemoni. Sewuyasindwa yini wo zakemoni? Uyakukuphumuza wo zakemoni. KuYesu kakhohlisi wo zakemoni. Uyakunika
zakemon oyezwa esancengawo zakemoni uyakukubusisawo zakemoni sekade akubizawo zakemoni nakalokhu yabizawo zakemoni. uJesu wathi, zanini kimi nina nonke nikhatheleyo nenisindwayo, mina ngiza kuliphumuza. Bekani ijogwe lami phezu kwenu, nifunde kimi, ngokuba ngifumene ngimnene, ngithobekile ngenhliziyo, khona niyakufumana ukuphumula kwemphefumulo yenu, ngokuba ijogwe lami lihle nomthwalo wami ulula. uThixo walithanda izwe kangaka wanika indodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba bonke abakholwa yiyo bangabhubhi kodwa babe nokuphila okuphakade. uThixo kayithumelanga indodana yakhe ezweni ukuba lilahle, kodwa ukuba izwe lisindiswe yiyo. Kwakukhona umuntu othile wayenamadodana amabili. Omncane wathi kuyise, "Baba, ngiphe isabelo semfuyo engisabelwa." Wabahlukanisela imfuyo. Kwathi omncinyane kwezinye izinsuku, kungakabi izinsuku eziningi, indodana yakhe encane yasuka yahamba yaya kwelinye izwe elikude. Yachitha khona imfuyo yayo ihamba ngokonakala. Seyiqedile konke, kwayindlala enkulu kulelo lizwe. Waqala ukuswela, yaya yatholwa umuntu walelozwe, wayithuma ezweni lakhe ukuzalusa izingulube. Yafisa ukudla amakhasi adliwayo izingulube, kayiphiwanga muntu. Yaqonda yathi, ziningi izisebenzi zikababa, zinokudla okuningi, kepha mina ngiyafa ngokulamba. Ngiyakusuka ngiye kubaba, ngithi kuye, Baba, ngonile ezulwini naphambi kwakho, angisafanele ukuthiwa indodana yakho, ngenze ngibe njengesisebenzi sakho. Yasuka yeza kuyise. Kepha isekude uyise wayibona, wayihawukela, wagijima wayigona ngentamo, wayanga. Yathi indodana kuyise, Baba, ngonile ezulwini naphambi kwakho, angisafanele ukuthiwa indodana yakho. Kodwa uyise wathi ezincekwini zakhe, khiphani ingubo enhle, niyambathise, niyifake indandatho esandleni sayo, nezicathulo ezinyaweni zayo, nilethe ithole linonileyo, nilihlabe, sidle sijabule. Le indodana yami ibifile, siphilile, ibilahlekile, seyitholiwe. Baqala ukujabula. Lindaba yakhulunywa nguJesu ethanda ukutshengisa uthando lukaNkulunkulu kithi thina esiyizoni. Ethanda ukuba thina esiyizoni sonke siphendukele kuye uNkulunkulu. Loba siyizoni kodwa uNkulunkulu lokho esithanda thina. uJesu wafa efela izono zethu esiphambanweni ukuze ngaye thina silungiswe. Kungakho-ke kasifanele ukuvumela izono, sifanele ukuphendukela kuJesu Kristu onguye umsindisi wethu.
emafeni nanguyehla owafela bonikanye amabandla phezulu nabangcwele abaningi bebeza kuye bejabula. Haleluya, haleluya, emafini nanguyehla. Haleluya, amen. Uyabonwa amehlo onke, uhlobele ubukhosi labo adeleka kubo, abamhlaba bambethela, babahlupheka bahlupheka, sesebemazi unguKristu, emafini nanguyehla. Haleluya, amen. Ukuchaya kwetilongo alisayi kumayizwe, libaleka izulu futhi bonke ababemuzonda babaya kuzwa izwi lithi, nini yabizwa umahluli, emafini nanguyehla. Haleluya, amen. Yeba amen, sokhuleka sonke kumsindisi wethu. Thatha Nkosi amandla akho, busa embusweni wakho, khona sizohlabelela kuwe. Haleluya, haleluya, emafini nanguyehla. Haleluya, amen. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki, kholwani kuNkulunkulu, nikholwa yimi. Ekhaya likaBaba kukhona izindlu eziningi. Uma kwakungenjalo ngabe nganitshela ukuthi ngiya ukunilungisela indawo. Nganxa ngiya nginilungisele indawo, ngobuya ngize nginamukele ukuba lapha ngikhona nibe khona nani. Nalapha ngiya khona niyakwazi, nendlela niyayazi. UJesu wathi kuye, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akakho zakuBaba uma engezi ngami. uJesu uqobo lwakhe wakhuluma le ndaba. Ngesinye isikhathi kwakuza kuba lomtshado, kwakukhona amankazana ali-10 babeza kungena labo emtshadweni lo omkhulu. Babemelele umyeni ukuba afike avule umnyango emtshadweni. 5 babo babehlakaniphile, 5 njalo babeyizithutha. Kwafika ubusuku, umyeni laye wayengakafiki. Bonke balungiselela izibane zabo baya ezindlini zokulala. Babekhumbula ukuthi sebemlungele umyeni wabo. Kodwa amankazana 5 ayenawo amafutha ezibanini zawo. Amankazana ayizithutha ayengenawo amafutha ezibanini zawo. Phakathi kobusuku bonke bavuswa yikukhala, umyeni usefikile, hambani lokumhlangabeza. Bavuka balungisa izibane zabo, kodwa amankazana ayiziwula ayengelawo amafutha. Izibane zabo zazicitshile. Bagijima ukuya kuthenga amanye amafutha. Kodwa nxa sebehambile, umyeni wafika, umnyango wavulwa.
bonke abasebelungele umyeni bangena phakathi. Umnyango wavalwa. Nxa izintombi ezizithutha ziphenduka, kwase kuphuzile kakhulu. Zaqoqoda emnyango zikhala, "Nkosi, Nkosi, sivulele." Kodwa impendulo yathi, "Angilazi sibili." Ngesinye isikhathi uJesu uyeza kulomhlaba. Lina lilungele ukumemukela na? Uthi uNkulunkulu, "Lunganini, ngokuba nxa lingangikhumbuli ukuthi ngiyakubuya, uJesu uza kufika." Kodwa uJesu wasitshela, ayisibo bonke abatshoyo ukuthi "Nkosi, Nkosi," abaza kungena embusweni wezulu, kuphela labo abamlalelayo amazwi kaBaba. Bekani ithemba lenu kuJesu. Uzasusa zonke izono zenu, njalo umoya wakhe oyingcwele uza kuba ngukukhanya enhliziyweni zenu okungasoze kubuye kuciche. Khona impilo yenu iza kugcwaliswa ngokulunga okuvela kuNkulunkulu. Khona-ke lizabe selimlindele uJesu nxa esebuya emafini.